Dagiti sasarita ni Lola Angela. Bueno obing, agulima, kan agtalna kayon, tairugi tayon, ti sarsarita tayo anapauluan, ti tuso at tao. Iti pagarian ni Ari Magno obing, naragsak dagiti agindag, gapo tanasingpet, kan manakaawat ti arida. No adda dagiti nakurapay a masakupan ni Ari Magno. Pautangan na ida iti pagpuunan da, kat makaamudan amang paduras iti panagbiagda. Kalpasan na, santo ida singiran ti Ari, iti naipautang na kadakwada. Dayta ti makagapo, no apay amalaksid a naragsak dagiti agindag, kat napalalupay ti panagraemda iti mangituray kadakwada. Iti maysa nga aldaw, ket asawak nga Ari, pimanaw a naragsak dagiti imay nagkiddaw iti tulong ken ka. Taagpapada da ngamin a pinabulodam iti kwarta a pagpuunan da. Rumbang lang, met. Saan ka di asawak arena? Nasken nataripatwak dagiti agindag. Iti masakupan ti iturayak. Tanodyak aramidan dayta. Asino langen ti mangtulong kadakwada. Dayta ti kang runaan a makagapo, no apay analaos ti panagraemdaken ka, asawak nga Ari. Rena Desideria. Malaksid arara umenda ka, ipatpatag da kapay kas Ari iti pagarian tayo. Dagita galad ko, ti kayat ko at tawiden, ti kakaisunang anak ta, a prinsesa. Ken oray sika, asawa ka rena. No bilang, tomon una akto, a mapukaw. Kayat ko nga ituloy mo, tinarugyak, apagan nurutan dito'y pagarian. Di ka agsaw iti kasta, asawak nga Ari. Saan na mabalin a masapa a mapukaw ka? Adupay ngamin dagiti matulungam no si bibiyag ka. Agyaman akiti kasta, apanangisakit mo kanyak, asawa ka rena. Ari Magno, Maramid ko amin dagitoy. Gapo, tada ka kanayon, anak kasuporta kanyak. ado dagiti nakasaritak nga agindag iti masakupan ti pagarian inakarena? Talaga nga idaydayaw day ti kastaunay ti amak nga Ari? Prinsesa Dalia. Amom ka di amaragragsa ka na kadagiti mangmangag ko nga ibagbagada, may papan iti amak nga Ari inakarena. Nasaya at no kasta, anak ko a prinsesa. Isungar aramitak mo ti amin, tapno makatulong nga kadagiti agindag iti pagarian. Kas iti aramid ti amak nga Ari? Nasaya at ti kasta nga aramidam, anak ko a prinsesa. Kayat ko atuladan ti kinasingpat ti amak nga Ari. Tapno raaman kan ipatidakmat dagiti agindag dito'y pagarian. Ladingitek no nasinga kayo, madaydayaw nga Ari. Anya, ti masapol mo, Ministro Carlos. Addamanen mayat nga agkid daw iti tulong kada kayo. Apay, adi mo payla pinadanon. Pinaguray ko basit ida, Ari Magno. Amangan ngamin no makaungit kayo, no masinga kayo. Ammom, asa anak akasta, Ministro Carlos. Madaydayaw nga Ari. Alan, pastrekem ida ditoy, tapno mamuak,
Noan niya tulong, tikid daw enda. Kas, itinted ko, itimunulaken ka. Adtoy, tisanga supot, apirak. Agbalor dayta, itisanga pulo, aribo. Agyamanak napatag nga Ari Magno. Awanan yaman na. Karbengak nga ipaay, titulong, akasapulan, dagiti masakupak. Talagaan nasingpet kayo, matay dayaw nga Ari. Isong amin kami nga agindag iti pagarian kat agtamad, ken raraumanda kayo. Gapo iti kasta agaladyo. Agyaman akmat, iti panagraem, ken panagtamadyo kanyak. Awan anyaman na madaydayaw nga Ari. Ngamin, isuday ta tirumbay. Ala, mabalin mon timapan, katrogyam, apadurasan, tiimpautang kuken ka, asanga supot apirak. Agyaman akmanen madaydayaw nga Ari. Laglagi pem, kada panaglepas ti bulan, nas kanyaw may kayo agbayad kanyak, iti uray saggabasit, agingga, amay subliyo matlaeng, ti pakabuklan, ti impautang ko kada kayo. Matungpal, madaydayaw nga Ari. Nasaya at no kasta, idawdawat ko, ti duduras ti anyaman, arogyam a negosyo. Pangaasim ko ma, masakit ti anak ko. Amangan no adda kawadwadan ti pirak mo kat pautangan na ko ma. Day talagayam. Mano ti kasapulam. Uray sa nga ribol ako ma no adda. At damaytad ko ken ka. Ngem, iti may sa akondisyon. Anya day ta. Adda porsyento ti pabulod ko ken ka. Numayat ka. Ag kinaawatan ta. Ngem no saan? Sumapol kalangan iti sabali amang pautang ken ka. Sige, mayatak. Ngamano ti porsyento ti ipabulod mo kanyak. 20%. Anya, nadagsan sa unay day ta. Kas itinakunak. No saan ka nga umanugot? Nawaya kang agsapol iti sabali amang pautang ken ka. Sige, mayatak iti kondisyon mo, kapsat. Tinapatag kat mapautangan na. Talagaan na anayas ti panangituray mo iti pagkarayan tayo, amak nga ari? Anak ko, a prinsesa Dalia. Magustuhan unay dagiti masakupan ti paganurutan nyo. Dayta tiga po na. No apay nga at nga idaydayaw, kan raraamanda kayo, amak nga ari. Kayat ko, asursuruem met ti kasta nga aramid. Prinsesa Dalia. Iti kasta, raimen dakan tumet, akas itar aramiden dakanyak. Matungpal dayta, amak nga ari? Nasaya at launay. Wan gayam, amak nga ari. Kayat ko ti agsawar manan iti entero a pagarian. Amuyumat aday talaangan ti liwliwag. Awan ti manglaplapad ken ka, anak ko. Agyaman amak nga ari? Awanan yaman na anak ko. Bastagan anad ka, akanayon. Awan met ti pagpaggadan ti anak ta iti masakupan ti pagarian. Saan aya asawak nga ari? Agpaiso dayta, asawak arena. Ngem, awan kas iti aganad akanayon. Asawak nga ari. Saan tayo nga mo, noan niya ti mabalin a mapasamak? Saan ka di? Sa bagay, husto dayta nga imbagam. Tiyak kaya ta may sagmak ti kakaisuna nga anak ta. Kanuray si ka. Sigurado adyak lakit di kabaylan. No adda madangran kada kayo,
nga ipatpatag ko. Una yun, talaga analailo ka, asawak nga ari. Dayta ti rumbeng, asawak arena. Tati lalaki, nang runa iti are akas kanyak. Rumbeng la nga ipatag na ti pamilya na. Tapno tuladen, dagiti masakupak. Husto launay, asawak nga ari. Kumusta kayo, mat ama sakupan ti pagarian? Nasaya at mat madaydayo a prinsesa. Amangan no da kasapulan nyo. Ipakaamuyo lang kanyak, ta ibagak iti amag. No ita, awan mat madaydayo a prinsesa. Nasayaat nga rod no kasta. Ngam di kay kumabumdang nga agkid daw iti anyaman ang masapulyo, iti amak nga ari. Ta nakasagana at tumulong dayjay. Di kayagdanag madaydayo a prinsesa. Taaramidan mi dayta. Alang nga rodan, labsan kayo pa'y ditoy. Nasingpat at talaga ni Prinsesa Dalia. Kasmat laang iti ama na nga ari, kan ina na arena. Inton bigat, adumanen ti umay dito'y palasyo. Tapno agbayad da, iti utang da. Saan ka di, Ministro Carlos? Wen, madaydayaw nga ari. Imbilin mo ka din, kadagiti dama, nga agisagana da, kadagiti makan, amay pasango, kadagiti umay dito'y palasyo. Inton bigat. Wen, madaydayaw nga ari. Naibagakon kadakwada. Nasaya at launay. Naska na mataripato dagiti umay ditoy. Sigurado anabannog dagiti daduma tadayo pa iti paggapuanda. Pudno dayta, madaydayaw nga ari. Halangaroden, Ministro Carlos. Inkaginanan, katikayat ko, at dakan tumatlaang dito'y nubigat. Makipagpakasi at madaydayaw nga ari. Awan pa iti maitad ko ita maikisay iti utang ko, gaputa na lugi ak. Anya? Apay ngamin. Anya tinaramid mo. Anya tinang ibautam. Itim pautang ko ka. Impuunak iti negosyo madaydayaw nga ari. Iso na laang tanalugi. Anyan. Una yan na nagsaam. Ti kasta na pasamak ka. Wan nga rod madaydayaw nga ari. Isong agpakpakasya ka. Adinak kumapay laang singiren. Kat ikan na kumay ti pawayway. Saan nakakasta klase ti tao? Saan ka pilitan no awan ti maitid mo? Agyaman ak madaydayaw nga ari. Ala, mapankan. Katag sublikan to no adan may bayad mo. Matungpal, madaydayaw nga ari. Naimbag na nakita ka ditoy. Kabsat. Agbayad ka itan. Kasapulak ti kwarta. Bayada mo ti 1,000 nga utang mo kanyak. Kabsat. Makipagpakaasi ako makan ka. Awan pa'y ngamin kwartag. Ang mga numabalin nga ikanak kumapay iti pawayway. Saan ang mabalin? Anya. Ita ti saritaan ta pa ng bayad mo iti inutang mo kanyak. Rumbang lang arog nagbayad ka. Tano saan? Paibalod ka. Kat saan ka ang mabalin na rumwar? Aging saan ka ang makabayad iti utang mo? Saan ka di akapsat? Maasi ka kanyak. Talagang awan ti pagbayad ko. Saan ang mabalin ko naklaro din? Naska na mabalod ka. Kat makarwar ka lang. No mabayadam ti utang mo kanyak. Asino? Ti bagbagam. Anak ko a prinsesa. Jay tao ang nagpakpakaasi kan ka, amak nga ari. Jay nagpakaasi asaan pa'y ang makabayad kan ka, taawan pa'y ti ibayad na. Anya?
Naimatangak ang mismo ti inaramid na iti babae ang nakautang kan kwa na. Pinaibalod na. Kat ko na amawaya-wayaan laang ti babae, nung maitadnan ti 1,000 ang nautang na kan kwa na. Anya? Ministro Carlos! Madaydayaw nga ari. Payabam dito'y day tsaya tao! Kaya't ko ang makasarita! Matungpal, madaydayaw nga ari. Anya ti masapul yu kanyak madaydayaw nga ari. Di mat nakisarita akon kada kayo, asanak pa'y ang makaitat iti bayad ko, gaputan nalugi ak. Saan ka? Asingiran! At dala kaya't ko apen kan! Anya dayta madaydayaw nga ari. Agpaiso ka de! Nga da babae! Nga impabalod mo! Gaputa saan ang nakabayad! Itinautang na ken ka 1,000! Ah, Pagsalsalod-sodan ka, lalaki! Agpaiso ka de! Dayta na muak! ni, saan madaydayaw nga ari? Anya? Prinsesa Dahlia! Amak nga ari? Ha, Dayto'y kadya lalaki. Timbagam kanyak. Wan, amak nga ari? Agpagpakaasi jay babae ang nakautang kan kwa na, taawan pa'y ti pagbayad na, ngam di na inkan kano. Kat dayjay, impaibalod na. Mawaya-wayaan kano laang dayjay, no makabayad din kan kwa na. Mismo, ate anak ko, tinakaimatang itinaramid mo, lalaki. Ita, agpaiso ka di, huwin saan? ko. Pagsalsalod-sodan ka. Agpaiso ka di tinamuak! Agpaiso, madaydayaw nga ari. Anya, nagalasen ti aramid mo. Tuso ka launay! Nakisarita ka kanyak, kat di ka pulos nagpangadwanag sao. Naawatan ka, ngam idisi ka, ti pagkidkiddawan ti padamatao, iti kaase, kat di ka pulos nangase. Madaydayaw nga ari. Pakawanan na ko ma. Tuso ka launay lalaki, kat saan ko akayat ti kasta. Nasken, amadusa ka! Madaydayaw nga ari. Anya taramidan nyo kanyak. Ipalakam ko ken ka tinaramid mo iti babae. Paibalod kamat, kat mawaya-wayaan ka laeng. No mabayada mon, timpautang ko ken ka. Anya? Madaydayaw nga ari. Kasano makaurnungak iti pagbayad ko nung nakabalo dakmat. Takasano kumamat, ang makabayad ken ka jay babae, nga impabalod mo. Iso, ano anya tinaramid mo, itinakakaasi a babae. Isumat nga rod, ti aramida ken ka. Impaibalod nga rod ni Ari Magno ti lalaki ubing, kat saan ang nakarwar iti pagbaludan, gapo ta saan mat ang nakabayad, iti impautang kan kwa ti Ari. Inlawlawag ti Ari kadag iti masakupan na, no apay nga inaramid na ti kasjay, kat nakaamiris da amin, a husto ti Ari. Iso amanipod itin, awanen apulos ti timmaod at tuso iti pagarian ni Ari Magno. Bueno ubing, ditan tinagibusan ti sarsarita tayo ngayon surat ni Ferdinand Feria. Iti direksyon ni Mary Jane Castro.
Musika kan computer recording technician Mark Molag. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kandaytoy nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramiden nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, makatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipindasin siya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga oras yo amin.